No nej mus dab tsi? Hais mas. Hnub no nej tuaj puas lom zem thiab? Zoo nkauj luaj tham pem, yus tham, yus tsuas nquag nquag tham pem thiab ua muaj hluas nraug na. Zoo nkauj kawg na tus ntxhais no na, nws zoo nkauj kawg li. Hnub no lawv hais tias lawv tuaj mus ua koob tsheej no na. Lawv tuaj mus ua koob tsheej no na. Twj ywm na, tsheej los hu nkauj lom zem kawg puas yog? No lawv txaj muag them no lauj. Lawv cov no mas tsis tau, tsis tau muaj nkauj thiab. Tus me tub no kav zoo nraug kawg nkaus na. Hais mas. Tsam no lawv tuaj coob kawg nkaus li na. Hauv tsev los kuj puv lawm thiab, tej tog kev los lawv kuj tuaj zom zaws thiab. Hnub no ces lawv tuaj mus ua koob tsheej, tuaj mus ua kev cai nco txog hnub Yexus yug, ces lawv tsis tab tom tuaj, tuaj coob kawg nkaus li. Cov no los kuj yog puav leej tuaj tag huv tib si na. Cov me ntxhais no nyob twj ywm, tsis txaj muag. Cov no yog yuav tuaj mus hu nkauj no na, tuaj mus hu nkauj qhuas Tswv Yexus no na. No na, ob tug no tsis tab tom npaj tuaj tab sis mas lawv tsis tau cem lawv, tsis tab tom. Tus no mas nyob qhov yog 12, 13, 14 xyoos xwb suab, tsis tau muaj ib tug hluas nraug twg tuaj. Zoo nkauj heev na. Nej leej twg nyiam no ces hu xov tooj rau kuv na, kuv yuav muab npawb rau nej, tsis muab fev rau nej. Ob tug na nej txaj muag dab tsi? Zoo nkauj heev na. Tsis tau muaj tus hlub hlo li no na, tsis tau muaj hluas nraug li tab xyov lawv tham lawv li cas yus tsis pom ces mus na, lig mus hu nkauj no, mus no na. Ces tsam no lawv khiav mus na, tsam no lawv mus kawm nkauj mus hu nkauj lawm na. Tshuav tus no, tshuav me nyuam yau aiv no ces lawv tuaj mus saib ua si lom zem dab tsi hnub no zoo siab peb sawv daws sib ntsib li no.